Ay, ano ka? Ay... Jebrox! Hindi na. Hindi ko kong kanta. Oh, oh, oh no. Yeah, yeah. Padi, igwa mo storya tungkol ka subago. Sa banyo ni Dubai Color Brown. Bigla akong napaatras kilit. Pero paghiling ko girareso na sa gaw. So tekstura niya garo makapal. Matalimon pero bako leche bland. Ako laon na kasandal sa iniduro. Oh yeah, ay nalingawan na naman kayod ni May. Kaya sinabi ko tulosin ni kay Pai. Muna may naglalataw duman na puro. Yes po, tito, magamit ko ta ako magbanyo tito. Nangirabo ko tahon ako may multo. May udog-duman pero dai kitawo. Yes po, tito, ako na sana bahala duman tito. Magbuhos ka laman ka iniduro. Nakasubago pagayo dito oh. Makakarigos na ako pagkatapos ko magkurukuskus. Asin magbuhos. Ready na ako, dara ko na sa tuwalya. Asin ako hubad na. Kaso may problema pa. Natabaya ining banyo nindo. Maski anong gibuhon ko, guwaper may espiritu. Pati ining sabon nindo. Sa ining ginamit sa inhalik subuhok. Diyan kurikot halaba asin kulay niya bulawan. Kaya luwas ako bakal ako bagong sabon. Dali-dali na ako taig ko pa akong lakamon. Maski nangani na daing na akong paaram. Pero daig pwede ta gusto kong maaraman. Si Tito, hain na si Tito. Kanina ani, niya naman ito. Sa luwas palahan, nakiistorya. Sa agom niyang kasuba ko may binayaan. Si Tito, marinig ni Tito. Kini nga baya may something sa sabon nindo. Karina ka promo, tamoy buhok sa kanto. Kanina pa iyan nakabarag sa lababo. Yes po, Tito, magamit ko ta ako magbanyo Tito. Nangirabo ko tahon ako may multo. Susabon duman igwang buhok kitawo. Yes po, Tito, dain ang gagnindo pagpabayaan. Asin pa iralon ang kahugakan. Kamakasubog sa iba kung magbisita. Kaya maglinis ka mo pag may mabisita. Lalo na sa banyo, tadyan ang madiretso. Binasi ko ini sa naranasan ko. Maski gayon ka mo uso barkada mo. Natapos man giraray. Sana ang gusto nindo. One more time, baby.